ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Pathian ne na leng dun tura Siam kan ni ti kan ngai thla ho le don ani Pathian in ama an puya Siam mishing telaka hian min phut hi thil har sa le sheum a ngai lova ti le be chiam po angai ngai lova ama ne na len dun mai hian engkim hi alo fel vel vek Mizo ka lo ni chu wangin dik taka lo ve top mai te huai sen taka thu dik chan tlat te hi lalpa du dan zo ka lo ni a halral thil han vak le mishing ril ruwa thil thati sakna hian lalpa lum zong a hlen chuak zo lova a thu pek te zom mai hi kan ti tur lo ni e le mishing te hi ni tina shem hun pan mek kan ni a Pathian khongai na awangin crossa lal ISUA Krista kaltlangin chatuan nun na kan lo nei ta a he khongai na ro pui takle mangai na hlu tak hi thlau thla thei kan ni lova chatuan nun na kan nei na hi ngai na a lom ngoi tur kan ni zo kan chapau na te ni ve nia kan in shiat na te tling ve le thiam ve nia kan lo in shiat na te hi pai bowila Pathian ma a in bun ruakin kan thin lung ngai to na te hi ti thiang hlim kan mamo a Pathian nen thunwai rol taka leng dun turin kan nun isiam chang u Pathian ne na len dun na nom na hi nei vek itumang u kan lalpa Pathian hian min siam chan berpo ama ne na leng dun tur kan ni a keima ni du dana mai maya ama aya thil dang emo midang emo len pui tur kan ni lova ni tin darkar tin minute tin second tin mai hian ama bela ama ne na leng dun mai tur kan lo ni e min mangai na te min khongai na te min lai nat na te le aza ngai na te tem phaturin kan lalpa Pathian ne na leng dun turin kan ril ru I buat sai chewila Pathian ne na len dun na experience kan lo nei vek thei nan kan thungai thlak zong te lalpan mal som ro se amen my